Já, þetta nýja sparnaðarleiðin, sko. Hún hætti að kaupa ávexti, þetta bara plast, sko. Já, það rétt. Ég hef tekið þá ákvörðun að hætti að kaupa ávexti. En það held ég líka bara að sum ykkur hefði mjög gott á því að borða minna af ávextum. Hafðu samband við fyrirtækja þjónustu Nova og lækkaðu símkostnaðinn áður en þú ræðst í misgáfulegar sparnaðaraðgerðir. Nova, stærsti skemmtistaður í heimi.